Kusei pau thei om lo. Kisa sa ngai ba. Pai to. Mun khat a ka tun uh leh, ai, toma cina, a sung pai. Zingsang te zatang lei ding a pai. A sung pai in zatang hong lei nuam ung ci. A gen thei om lo kai ciang ua, ko teng laka a ham pen Pa Tawng hi na. Pa Tawng kiangah nang gen o ci. Pa Tawng in tua zatui saite kiangah, kan thianpa pakhat hi a chungkua hi a kal. A tu zan a a sung pai lua ci a, a chungkua hi a kal, a kal. Tua dan a Lusei pau thei lo ci a singtang vak in a, Vaikhuatang ka tun uh leh India galkapte nong mat sawm. Ya, kap tawngte pawl hi na. Mi 10 val. Kap tawng zong om maw tua? Amah a men tapi hi. Tua leh ka pai uh leh ka ko laka pau thei pen Kim Thang hi na, Kim Thang hi na. Hihte na hong dot leh koi khua a ci leh Kawlbem ci ding. Koi lai pai a ci leh Tonsim ci ding, bang hi a ci leh Vanla ci ding ci. Tua cianga ka vekpi uh a zia thei lo pi a, a galkapte nong sam. Koi khua ci, Kawlbem ci. Tua leh hong ban dot, koi khua ci, Kawlbem ci. Tua leh amau hong um lo luai cianga Vaikhuatang hall ah hong sam. Tua lai-ah mi 13 khawng pasal vive kigual deuhdau. Tua leh no teng Kawlbem maw ci, hei ci. Amau pen Burma i hih lam hong thei luai cianga, tua leh hong khuk din sak phei na ve ua, khuk din ci. Khuk din ngaingai. Lawmte na i cihsa ci, ci den ding, kuamah khel om lo ding ci. U Kap Thang dong pah. U Kap Thang kianga nang kua khua ci. Kawlbem ci. Pheksa a pang ve. A ve cia a kap kinei. Vaikhuatang hall singa a khit ti nang na na. A kap kinei. A ning khit cianga, U Kap a dot khit cianga kei a, kei a tu ding, a khu din kai cia kei hong dong phen. Koi khua ci, Kawlbem ci. Tua leh Kawlbem nai leh Kawlbem VC pa min bang ci. Thei lo ken. Thei lo kai ciah ka nungah lawm dua ci ni. Cang Suan a, a cih khat. A tua cang bek za kai cianga kei zong Kawlbem VC pa min bang ci. Cang a. Cang a ka ci leh bang cang a ci. Thei nawn lo. Cang a ci. Tua cianga pai khiau nang Kawlbem nai leh ci. Tua cianga dua cin dong phei leuleu nang kua khua ci. Kawlbem ci. Tua leh Kawlbem headmaster pa min bang ci. A sangsiapi pa min bang hiam ci. Thei lo ai cianga. Tua dan nang paisak kei phei a ba nang dong phei a, a bek a thei om lo hong dot khen. Ai ang ka bek ua Kawlbem ci. Tua cianga Kap Tawng kianga tun cianga heh lo ta galkap bup ah. Stand up! Ci zen ai lai a man maw. Stand up! Ci. A cihna pen ding in a cihna pen. Lawmpan tua stand up pen thei lo ai cianga um bawk in a ci sa. Vaikhuatangte. Vaikhuatangte YMA hall sungah stand up a cih leh kizep pen. A tua pen a galkap bup pan a kong gah ka man in up a cih leh ding in a cih pen up a cih leh aman na kong sangsak in a cih. Na kong sangsak in. Tua leh tua pai suk leuleu. Tua leh a khangah hong pai un ci, ka van ting uh tawh zui suk. Vaikhuatangte khua khangah lam zang khatah na van teng uh phawk ci. Ka van teng uh phawk in ko a tek ka mai uh a tung vial in a, tua teren sa sungah van kham tawh kimante bangah ko a te mai tekah let paih let lam lai a tu deuhdeuh in a. Tua leh amau van hong lei hi ta. Van hong lei cianga Vaikhuatangte na a cian khat hong pia hi ve. Van hong lak uh leh a zah thum in gen un ci. Tua hi leh seh thum sua seh khat hong pia ding hi ci ai cianga. Kei a hong dawp masa pen in ah tua numei khedap bital a cihte nidang lai-a tua bitalte khat hong laksak in ah, hei bangzah nge hong ci. 50 kipia thei pen ken a zah thum lo lian in 200 ka cih to leh, tua le a thau khia tektek in a khiat khit ciangah hong ngim pheiphei, hong ngim pheiphei, ka bang, ka bang deih taka hong beng. Hong bet ciangah khauh lua mahmah ciangah ka pa mah sing tawh kitat phei. Ka min mial khuam bang lo tawh kei. A tua kei hong bet khit ciangah ka gei-ah lawmgua tuang a van gei-ah tu kei ka hi ve. A tua zin bekte khat hi na, ama van gei-ah zin bekte hi. Ka zin bek khat dawh. Hei bangzah nge a ci zel leh, Tuang Mawi in a kei hong bet thei ahih ciangah a van man ten ngam nawn lo. Hei bangzah nge, 200. Ei zah maw a ci, 50. Lau lua hi zen ai ve. Zin bek pen 50 zuak, lawmpan kiman sa lua tua lei leuleu. Lei khit ciangah tua le nong tun kua kua. Aman 200 pan 50 pe zo hi ve. Mandalay zi chu sang chu. Tua pana ka vekpi uh a, tua le nong tun kua kua ci. Lawmten i cihsa ci veve ni. Kawl vem ci veve. Tua ciangah pai uh ci, paisak. Tua a khanga tangzam lo a dim, lo pang a ham suk kei, tangzam lo dim kei pen a pupa pen tungtunpi khat a ding in ah, hong pai na vek un ci. Ka vekpi uh a pai. Tua a taw a sing na mu hia ci. Mu mah. Na vekpi uh a tai ding in ah, tua sing lawng dingin na lawn khit uh teng to tai kik ding ci. Tua a tung hak penpen khat vei tai kik ding ci. Tua le ngap tawh ngap lo tawh kisai lo phei tuam khemkhem. Ka vekpi uh a kithawi zen phi tum lian ding hi ta. A tua kim lai Lawm Lan Thang in kei ngap keng ka cina ci maw. A cih ciangah nisa kisai hi mahmah lo. Na ngap kei le nang tai lo ding cin. A tai lo man tungtun zang a thal lupsak. Sawl a hi level pi nge. Ko tun lo tungtun zang a thal lupsak. Ko teng phi tum ding ngai zen. Phi ka tum lian ciangah tua tangzam lo la ka phadok phadak sa tai suk. Nak tai lua kisa sum suan cin sum bang. Hak pen a ten nak tai lo mah bai cia singbul khat pal kha hak pen kikek nik bawk bang. Tua ciangah a sing lawng a sing ka lawn khit uh ciangah to tai. Tun kua khua ci leuleu. Lawmten Guai, gim lo mahmah hang ei. Gen ta mai. Tua ciangah Balma ka ci uh leh, hei, tua le den pet gen leu cin tua teng thuak lo. Tua teng ei lungdam.